Salam kepada semua orang. Salam. Kita puji Tuhan sebab kita ada satu peluang lagi kita membaca kita sesama. Kita menyanyi lagu pujian sesama di Pulau Ketan dan di mana-mana saja. Saya berasa sukacita sebab saya datang dari Sarawak. Saya datang dari gereja Metodis Cina di Sarawak. Dan saya mendapati bahawa saudari Sindong pun datang dari Sarawak, datang dari gereja Metodis Sarawak juga. Cherry pun datang dari Sabah dan Sarawak. Sarawak sesama. Apa gereja SIB? Metodis juga. Ya, kedua-dua datang dari gereja Metodis. Kami semua sesama. Dan saya berasa sukacita sebab kita ambil peluang ini datang sesama sini. Saya mengangkat semua setiap kali kita dapat datang ke dalam pulau yang penuh dengan kepercayaan orang tradisi Cina. Kita angkatkan kita ada satu tanggungjawab yang begitu beban sangat, yang begitu kuat, yaitu sebagai seorang Kristian kita sudah memperolehi penyelamatan yang paling baik. Kita sudah ada kehidupan yang kekal bagi mereka yang tidak ada ini akan kehilangan roh kita apabila kita sudah mengakhiri sepanjang hayat kita. Maka kita adalah begitu penting bagi kita menyebarkan Injil kepada mereka yang belum ketahui Yesus Kristus. Dan bagi mereka yang sudah ketahui Yesus Kristus adalah satu tanggungjawab yang begitu penting dan yang begitu erti, yaitu melatihkanlah sendiri sebagai murid Yesus Kristus yang setia. Seorang murid Yesus Kristus yang boleh memberi pengaruh yang baik terhadap mereka yang bersama kami. Jadi kita sebagai seorang Kristen, saya sebagai seorang Kristen, sebagai seorang patri, saya berasa begitu sukacita sebab kita boleh sesama di sini kita menyembah Tuhan yang baik. Saudara-saudari sekalian, hari ini saya akan memulai satu buku yang baru, yaitu di dalam buku Lukas. Kita memberi peluang kepada mereka di Pulau Ketan mempelajari Alkitab. Di dalam di kos pendidikan kita ada 5 sesi kebaktian. Seksi pertama hari Sabtu jam 2:30 itu dalam bahasa Cina. Kita sudah memulai beberapa bulan sudah, yaitu kita mempelajari 1 Yohanes. Sekarang sudah sampai bab 5. Dan seksi yang kedua mulai malam ini ialah dari jam 6 sampai 7 dalam bahasa Malaysia. Sebab 9:30 itu lewat untuk kita yang kerja esok hari. Jadi kita adakan satu sesi khasnya bagi mereka yang betul-betul ada memiliki fase dalam bahasa Malaysia dengan memulai kebaktian ini dengan bersama saya Koba dalam buku Lukas. Saya memilih buku Lukas sebab saya berasa asas ataupun untuk memperkukuhkan kepercayaan kita terhadap Yesus Kristus, kita mesti tertakluk dalam Injil. Sebab Yesus Kristus adalah Tuhan yang boleh memberi untuk memenuhi kehendak kami. Kalau saya tukar cakap, yaitu hanya Yesus Kristus baru ketahui apa yang kamu perlu hendak. Dengan sentiasa kita pun tidak tahu apa yang kita hendak. Saya hendak masa lapangan, tapi apabila masa lapangan sampai ke kita, hari cukup sampai kita akan berasa, lebih kurang kita ada apa istimewa lain. Kita tahu kamu ada perasaan sedemikian. Sentiasa apa yang kita hendak, tetapi apabila kita memperoleh, kita berasa mungkin bukan itu sebenarnya saya hendak. Kita pun ada berlaku akan apakah kehendak sendiri. Tetapi dalam Yesus Kristus, Tuhan akan menolong kita, akan merujuk kita kepada kehendak yang kita sendiri perlu. Dan maka ini saya ingin membeli khotbah dengan menggunakan buku Lukas. Sesi yang ketiga yang saya akan khotbahkan adalah pada jam 7 sampai jam 8. Sesi ini sebenarnya kita adakan pasal dahulu adalah dalam hari Sabtu. Sebab hari Sabtu kita ada di Bakan Teju sana, kita menggunakan buku Yohanes. Itulah buku yang begitu menarik hati saya. Dan kita akan khotbah dalam bahasa Cina. Sekarang sudah sampai bab
keempat. Sesi keempat, kita akan mengadakan sesi kebaktian ini pada masa jam 8.15. Khasnya untuk mereka yang fasih dalam bahasa Cina. Dan mereka adalah sekelumpulan yang paling lama di kos Pilkada yang menyertai dalam pelayanan kita. Kita banyak beberapa orang, tetapi dengan rahmat dan rahmat Tuhan, kita ingin menjemput lebih banyak orang datang. Itu kita menggunakan buku James ataupun kita kata buku surat Yakobus. Dan pada seksi yang kelima, yaitu pada jam 9.30 kita akan membaca dalam buku Roma. Sekarang kita masih dalam bab 2. Mengapakah kita datang sini? Satu tempat yang kecil, tetapi kita mengadakan 5 sesi. Mengadakan kelima kebaktian sebab kita ingin menunjukkan kepada semua orang yang datang sini, kita memang ada satu hasrat yang begitu tulen, yaitu memberi peluang bagi mereka yang dapat datang tidak mendengar khotbah, mendengar firman Tuhan, supaya rohani kita, supaya jiwa rohani kita dapat dikukuhkan, supaya rohani kita boleh ditumbuhkan dengan rahmat Tuhan, dengan bantuan Roh Kudus semasa kita merenung akan firman Tuhan. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, malam ini saya ingin berkhotbah dengan buku Lukas bab 1 ayat 1 ke 4. Bahagian ini boleh dikatakan sebagai pengenalan buku Lukas. Pengenalan buku Lukas ini dengan menggunakan kesastraan bahasa bahasa Greek yang begitu cantik. Sekarang saya ingin memberitahu tema untuk khotbah malam ini ialah penyebaran Injil benar. Penyebaran Injil benar. Saudara-saudari, kalau ada orang tanya, apakah keistimewaan Kristianiti? Apakah beza lain dengan agama yang lain? Apa yang akan kita jawabkan? Kalau kamu ketahui bahawa di dalam banyak bangsa, mereka akan mempercayai satu kepercayaan. Kalau kepercayaan ini memberi satu, dia boleh membuat sesuatu yang ajaib. Misalkan, kalau kamu sakit, kamu sembah satu Tuhan, dan Tuhan itu memberi subuh balik. Oh, ini Tuhan yang begitu ajaib. Oh, saya percaya. Kalau mungkin ada sekeluarga, dia ada susah. Oh, dia kata saya tidak ada uang. Saya ingin berdoa ke sesuatu Tuhan supaya saya boleh memperolehi kekayaan. Mungkin saya boleh berjaya dalam membeli judi. Oh, dia kata ini baik. Ada kepercayaan yang khasnya tradisi, kepercayaan tradisi. Dia kata saya hendak minta nombor. Kamu tahu nombor untuk berjudi? Kamu tahu? Mereka beli nombor untuk berjudi. Oh, kalau kepercayaan ini membeli saya nombor dan saya dapat menang. Oh, ini kepercayaan yang baik. Ya, mereka kata ini Tuhan, bolehkah? Boleh pakai atau tidak pakai? Itu khasnya dia hendak lihat. Ada apakah kesan saya minta? Adakah saya dapat? Inilah adalah hati atau hasrat orang kebanyakan. Mereka mau satu kepercayaan yang membolehkan kehendak mereka dipenuhi. Tetapi saya ingin tanya bagi mereka yang percaya Yesus, apa yang kita tekankan bukan sahaja ajak atau tidak. Apa yang kita lebih tekankan ialah, adakah itu benar? Yesus Kristus bukan satu Tuhan Aladdin, Lamp Aladdin. Kamu tahu satu Aladdin? Aladdin sendiri. Satu lampu, apa kata? Aladdin. How to say? Apa kalian cakap dalam bahasa Indonesia? Lampu Aladdin. Lampu Aladdin. Adakah itu lampu Aladdin? Kamu tahu apa cerita lampu Aladdin? Saya belajar renang. Guru saya beritahu saya akan cerita lampu Aladdin. Wah, saya berasa begitu menarik sekali itu cerita. Sebab kalau kita lapkan itu lampu, itu orang akan datang. Itu satu Aladdin dia ada kata, halo Tuhan, apa yang kamu hendak? Dan mereka kata, saya hendak
Kentucky Fried Chicken. Oh, dia datang sudah. Dia makan, kau kasih kamu. Oh, saya hendak. Oh, banyak wang, dia kasih sudah. Christianity, Yesus Kristus bukan lampu Aladin. Dia bukan apa yang kamu tanya dia berikan. Tetapi sebaliknya, dia akan meminta kita supaya kita ketahui apakah yang perlu kita tekankan, dan apa yang perlu kita ketahui, dan apa yang kita perlu buat. Tuhanlah yang menyerahkan arahan kepada kita, bukanlah kita memberi arahan terhadap Tuhan. Ada banyak pelbagai agama, mereka macam memberi arahan. Tuhan, Tuhan, tolonglah saya. Kamu datang, tolong saya. Tetapi di sini bukan saya panggil Tuhan tolong saya, dan saya pun bukan Tuhan tolong Tuhan. Di dalam Christianity, di dalam agama Kristen, di dalam kepercayaan Yesus Kristus ialah kita hendak ketahui Yesus Kristus dengan lebih dalam, dan kita inginkan Yesus Kristus yang menuju dorongan, yang memberi arah kepada semua orang, semua jemaat yang percaya Yesus Kristus. Dan kita tanya, oh Tuhan, pimpinlah langkahku. Aku tidak mau menjadi orang yang sesat. Oh Tuhan, bawalah saya. Kalau tidak, saya akan menjadi domba yang sesat. Betul. Saudara-saudari, di dalam buku Lukas adalah satu buku yang menceritakan atau memberi uraian akan kelahiran Yesus Kristus, tentang kehidupan Yesus Kristus sepanjang 33 tahun di dunia ini, dan juga memberitahu di dalam akhir Yesus Kristus, dia mati di atas salib dan bangkit dari mati, dan dia pergi ke langit, dan dia memberi perintah kepada kita. Kita tahu buku Lukas itu dihubung dengan buku sejarah di dalam Perjanjian Baru, yaitu di dalam Kisah Rasul-Rasul. Kisah Rasul-Rasul itu adalah hubungan untuk buku Lukas, sebab buku Lukas dan juga Kisah Rasul-Rasul adalah ditulis, kalau kita cakap dari segi lebih tepat, semua ini adalah penulis yang benar ialah Roh Kudus. Tetapi Roh Kudus memberkati kita manusia, khasnya seorang yang dipanggil Lukas untuk menulis Lukas dan juga Kisah Rasul-Rasul. Tetapi kamu akan tanya, siapakah Lukas yang dia dapat menulis cerita tentang Yesus Kristus, kisah tentang Yesus Kristus? Oh, Lukas di sini saya akan memberitahukan, Lukas sebenarnya adalah seorang doktor yang begitu dekati dengan Rasul Paulus, yang begitu terkenal saja dalam Perjanjian Lama, di mana yang menyempar Injil kepada tempat yang begitu jauh. Saudara-saudari yang saya kasihi semua, pada malam ini kita hendak memberitahu akan penyebaran Injil benar. Sebab apabila Lukas yang menulis Lukas ini, dia memberitahu kepada seorang yang boleh dikata sebagai seorang kita boleh kata seorang yang bekerja di dalam kerajaan, yang dia pada tempat yang boleh katakan taraf jawatan dia akan begitu tinggi saja. Yang kita kata di sini bukan saja di buku Lukas, dan kita kalau lihat di Kisah Rasul-Rasul, kita boleh ketahui dia ialah Tuan Theophilus. Di sini dia kata Tuan Theophilus yang terhormat, yang seperti kalau kita kata yang berhormat, yang mungkin kita kata yang amat berhormat, Datuk Sri Najib Tun Abdul Razak. Mungkin kita akan katakan sedemikian. Mungkin kita akan kata yang berhormat Datuk Sri Anwar Ibrahim. Mungkin kita akan katakan yang pada kali ini, oh, seorang yang begitu terkenal saja, dan dia akan menulis terhadap orang itu. Seorang yang begitu tinggi di sana, mempegang jawatan yang begitu tinggi. Di sini dia ada kata, dia bertulis kepada penjawat seorang yang begitu tinggi, dia punya jawatan dan kerajaan. Dia kata di sini, banyak orang telah berusaha membuat laporan tentang peristiwa yang berlaku di kalangan kami. Dan tuliskan surat ini, dan kata ada sudah banyak orang memberi laporan terhadap apa yang telah berlaku di kalangan ini. Apakah yang berlaku di sini? Kalau kita menuju kepada bab yang berikutnya, itu perkara itu tentang Yesus Kristus. Tentang Yesus Kristus sudah datang ke dunia ini.
Dengan Yesus Kristus sudah menjadi dewasa. Dan Yesus Kristus dengan kisah-kisah Yesus Kristus yang berlaku, di mana Yesus Kristus membantu mereka yang sakit dari sakit kepada sembuh. Betul? Bagi mereka yang tidak dapat nampak, buta menjadi nampak. Bagi mereka yang tidak dapat jalan, menjadi boleh jalan. Bagi mereka yang sukar sekali, mereka mungkin ada kesukaran, dan Yesus datang ke dalam dia membantunya. Mungkin mereka yang sudah ada rendah hati, seperti seorang yang kastam cukai, betul? Dan cukai itu mengutip cukai itu, yang begitu fikir rendah hati sudah. Dan Yesus Kristus mendekati dia. Dia kata, Yesus Kristus hari ini hendak datang ke rumah kamu, mengadakan jamu makanan sesama kamu. Dan sekali itu yang mengupil cukai itu, hati dia ditukar. Yesus Kristus telah membuat banyak perkara, dan Yesus Kristus dia berani untuk berjalan di dalam laut. Dan Yesus Kristus memberi makanan kepada 5.000 orang dengan menggunakan 5 biskut dan 2 ikan. Apa yang Yesus Kristus berlaku, dan juga Yesus Kristus melepaskan mereka yang telah dikuasai oleh roh yang jahat. Apa yang Yesus Kristus berlaku itu memang bukan seseorang boleh berlaku, sebab Yesus Kristus adalah Tuhan. Saudara-saudari di sini, apa yang menjadi sukacita kita ialah apa yang kita percayai dan apa yang kita sebarkan adalah berinjil yang benar. Saudara, khasnya saudara-saudari yang datang dari klan, mereka begitu rajin. Apakah mereka begitu rajin? Rabu datang, Sabtu datang, Ahad pun datang. Mengapa? Adakah mereka sangat-sangat ada banyak masa lapang? Bukan. Tetapi mereka ada hati suka akan Yesus. Sebab dia tahu Injil itu benar, dan Injil yang benar, dan juga sentuh daripada Roh Kudus. Mereka berasa kena datang ke satu pulau yang banyak dengan kepercayaan tradisi Cina. Dan kita datang sini, kita menyembah bukan Injil yang untuk menjadi kaya, bukan untuk menyembah Injil untuk kebaikan sendiri, menaikkan taraf kehidupan, bukan. Sebab kita menyembah Injil yang benar ini, sebab Injil itu telah menjadi kepenuhan keperluan kita, kehendak kita, dan mencari erti di dalam jiwa kita. Saya percaya Lukas pun seorang yang telah diperoleh oleh Yesus Kristus. Sebab seorang rasul yang dia begitu dekat, yaitu Rasul Paulus, menjadi seorang yang begitu erti sebab dia percaya Yesus Kristus. Dan kalau dia begitu tentang akan agama Kristian, tetapi apabila Tuhan menyentuh dia, dia tukar sesama sekali. Maka kita percaya akan Lukas yang memperolehi pengetahuan tentang Yesus Kristus adalah datang daripada Rasul Paulus. Di sini kita ketahui penyelaman Injil benar. Pertama kita ketahui ialah mereka menulis surat sesuai dengan apa yang dicerita kepada kami oleh mereka yang menyaksi peristiwa itu. Di sini kita telah tekankan, yaitu sesuatu peristiwa sudah disaksi. Kalau kita lihat Alkitab di dalam bahasa Cina, dia kata telah disaksi, maksudnya dia dengan mata sendiri, dia ketahui peristiwa itu. Kita percaya Yesus Kristus sudah datang ke dunia. Bagi mereka sudah nampak dengan mata sendiri akan Yesus Kristus sudah datang dan dia membuat sesuatu yang ajaib. Oh, dia boleh membangkitkan mereka yang mati. Oh, siapa boleh buat demikian? Dia boleh lepaskan mereka yang dilampas oleh roh jahat. Dia boleh lepaskan mereka menjadi bebas. Dia boleh menyembuh mereka yang sakit, memberi buta menjadi nampak. Bagi mereka yang tidak jalan dapat jalan. Apakah ini boleh berlaku? Sebab itu Tuhan yang benar. Yesus Kristus, dia bukan saja manusia, dia adalah Tuhan yang sebab kasih Tuhan yang mengutus Yesus Kristus datang ke dunia. Saudara-saudari, kita bukan saksi yang nampak Yesus Kristus dengan mata sendiri. Kita adalah generasi yang menerima saksi dari satu generasi kepada generasi, satu generasi ke satu generasi. Kita puji kepada Tuhan. Sebab 100 tahun
sebelum ini ada penyebar Injil dari negara barat datang ke Malaysia, datang ke Sarawak, datang ke Klang, dan mereka menyebar Injil dan kita menerima Injil. Nenek moyang kita, adapun generasi yang terdahulu, dan satu generasi dengan satu generasi dari 2000 tahun sebelum ini sampai ke tahun ini, dan kita mendengar dan kita merasa itu cerita bagus. Wah, betul ah. Oh, betul. Betul ah. Betul ah, Yesus Kristus ah. Oh, ini betul ah. Ini Alkitab betul kan? Ini ayat manusia lalu ayat Tuhan. Ini buku Tuhan lah, buku manusia tulis. Ajaib oh. Saya baca hati saya disentuh. Saya baca dengar hati saya disentuh. Wah, ini bukan buku biasa. Ada orang baca, dia punya moral tukar, dia hati diberi sukacita. Mereka yang risau menjadi sukacita. Mereka yang tidak ada aman memperoleh keamanan yang begitu benar. Oh, ini bukan biasa punya buku. Ini siapa ni buku dia? Oh, ini buku yang ditulis oleh Roh Kudus, tapi dengan melalui orang. Oh, hati kita diberi sentuhan. Saudara-saudari yang saya ingin beritahu kepada kamu ialah penyebaran Injil yang benar itu telah disaksi oleh satu generasi semasa Yesus Kristus. Dan Roh Kudus menyentuh hati mereka menulis ini dan sampai kepada kita pada hari ini. Pada masa dahulu kala itu sulit ditulis kepada Tuan Tifilus, dan satu generasi dengan satu generasi ini sudah disalurkan kepada kita sebagai Alkitab, sebagai ayat suci, sebagai ayat ataupun buku yang kita percayai adalah daripada Tuhan. Saudara-saudari yang saya kasihi semua, kita datang ke sini ada satu erti yang begitu besar. Sebab banyak-banyak orang percayai dengan memikir sendiri. Mereka lihat itu batu. Kamu tahu batu? Batu besar 1000 tahun. Oh, saya sembahi Tuhan batu. Saya sembah. Lain hari saya lihat, wow, ini pokok tinggi berapa tahun? 1000. Oh, sembah Tuhan, sembah pokok. Lain satu hari, ini bulan begitu. Wah, begitu cantik. Ini memang Tuhan bulan. Oh, Tuhan bulan, saya sembah kamu. Oh, Tuhan bulan, saya sembah kamu. Apa saya fikir? Itu hanya saya fikir sendiri, saya sembah. Adakah itu benar? Tidak benar. Mengapa tidak benar? Sebab dalam pemikiran sendiri itu tidak ada kepastian itu benar. Tetapi kita percaya Yesus Kristus itu Tuhan yang cipta kita, beritahu kita itu ada satu hakikat yang begitu benar. Saya suka cakap akan cerita tiga semut. Adakah pernah kamu dengar cerita semut? Satu hari ya, mereka adakan mesyuarat tahunan. Dan dalam mesyuarat tahunan, dia ada satu agenda. Agenda itu ialah memberi definisi terhadap manusia. Dan semut pertama kata, oh, saya sudah tahu sudah, apakah itu manusia? Semut pertama kata, oh, manusia itu rumput, sekelompok rumput. Kamu tahu mengapa dia kata manusia rumput kan? Sebab dia punya rumput. Ini rumput kan? Rambut bukan rumput. Tapi dia kata rambut itu rumput lah. Mengapa? Dia semut lihat dia punya rambut seperti rumput. Dia kata rumput. Tetapi semut yang kedua dia kata, bukan rumput. Saya tahu apakah manusia. Manusia adalah paus yang besar. Mengapa dia kata paus? Sebab dia lihat dia punya perut dah begitu besar. Kamu tahu apabila seorang lelaki dia sampai 20-30 dia punya bentuk akan menjadi, dia punya perut akan menjadi besar. Oh, ada orang yang ketawa. Bukan lelaki saja, perempuan pun ada. Dia kata paus lah, paus. Bukan. Paus, dia akan paus. Dan semua yang ketika saya tentang akan cadang kamu dua ini, saya cadangkan bahawa manusia adalah ikan masing. Mengapa dia kata ikan masing? Sebab dia di bawah kaki. Dan bawah kaki itu
Begitu bau itu dia kata ikan masin. Benar tak semua kata? Memang benar apa yang dia lihat, tetapi tidak dapat membuat kesimpulan yang benar. Betul? Jadi saudara-saudari, saya ada satu berasa begitu hati yang begitu beban. Apabila saya lihat mereka yang bukan percaya Yesus Kristus, saya boleh faham mengapa mereka sedemikian. Sebab mereka di dalam pemahaman mereka, dalam pengalaman mereka mengakui seseorang Tuhan dengan anggapan sendiri. Tetapi bagi kita percaya Yesus Kristus, kita bukan anggapan sendiri. Seperti semua kalau hendak ketahui akan manusia, apa yang perlu semua buat? Apakah manusia perlu buat untuk membolehkan semua ketahui akan manusia? Yaitu manusia mesti mencipta satu bahasa, boleh diketahui, boleh dihargai oleh semua. Ada pun satu program yang teristimewa untuk memberikan program itu supaya semua itu ketahui manusia. Cara kedua, manusia boleh buat. Biarlah manusia menjadi satu semu yang paling kecil supaya boleh berkomunikasi dengan semua. Betul? Kita berkata, ajaklah. Hai, impossible, mustahil. Manusia tidak dapat menjadi semu. Letaknya bagi mereka percaya Yesus Kristus, siapakah Tuhan yang datang ke manusia menjadi manusia? Yesus Kristus, Tuhan Yesus Kristus. Seiras dengan manusia. Kita seperti semua yang begitu kecil kalau di dalam mata Tuhan. Kita tidak mungkin akan ketahui Tuhan yang benar. Kita hanya boleh ada anggapan. Tapi puji Tuhan, syukur Tuhan, Tuhan sudah menyentuh hati orang untuk menulis atau berkomunikasi melalui di dalam perjanjian lama dan melalui mereka yang dipanggil prophets. Di prophets bagaimana kata dalam bahasa Malaysia? Kamu tahu? Nabi. Bagi mereka yang dipanggil nabi, itu membeli Tuhan melalui nabi untuk memberitahu akan perjanjian, dan Tuhan melalui rasul untuk perjanjian yang baru supaya kita boleh dikomunikasikan. Cara kedua, Tuhan sendiri menjadi manusia, Yesus Kristus berkomunikasi, dan bukan saja berkomunikasi, tetapi yang mati untuk kita di atas salib dan yang bangkit dari mati, jadi memberi harapan bagi mereka yang percaya Yesus Kristus. Saya anggapkan kepercayaan itu ialah begitu benar. Kepercayaan ini adalah begitu baik. Kepercayaan ini, Injil ini, perlulah kita semua sesama untuk kebaikan mereka yang mendengar Injil ini. Saudara-saudari yang saya kasihi sekalian, penyebaran Injil benar. Pertama, kita ketahui akan perkara ini, yaitu kita ketahui akan Injil itu adalah disaksi dan disalurkan ke generasi di sini. Kita lihat akan di dalam Lukas dalam bab 1 ayat ketiga. Di dalam ayat ketiga di sini kita memperolehi pengetahuan di sini, yaitu, tetapi sekarang Tuan Theophilus yang terhormat, saya sendiri telah menyelentik semua peristiwa itu dari permulaannya, maka ada baik saya juga menulis satu laporan. Di sini kita diketahui penyebaran Injil yang benar itu telah dibeli penyelidikan. Mereka sudah bukan saja dengar, tapi Lukas dia ada buat penyelidikan. Dia mendapati bahawa apa yang berlaku itu Yesus Kristus benar. Adakah itu palsu? Palsu kan? Ada orang kata, Yesus Kristus betul kan? Oh, ada 3 kemungkinan. Ada seorang apologesis yang begitu terkenal saja. Seorang apologetis, dia kata akan, adakah Yesus Kristus anak Tuhan? Adakah Yesus Kristus Tuhan? Ada 4 kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, dia kata Yesus Kristus adalah seorang yang bohong. Maka
yang kata dia adalah anak Tuhan. Dia adalah Tuhan. Kalau kamu kata Yesus Kristus bohong, ada kamu percaya Yesus Kristus bohong? Tidak mustahil leh. Yesus Kristus bohong meh. Kalau bohong mesti memperoleh faedah. Kalau orang yang bohong untuk kebaikan sendiri bukan untuk mendapatkan